Олор биһиги сиэксийэбит резолюцияҕа киллэрэр боппуруостарыгар сүрүннээн туһулаан оҥорбутум. Биһиги иннибитигэр экологияҕа, Бүлүү өрүс экологиятыгар ордук олус күүскэ үлэлээбит улахан общественнай тэрилтэлэр бааллар, биллэр дьоннор бааллар этэ. Бу Бүлүү комитет, общественнай экологическай киин олус элбэх үлэни ыытаннар, бу мин элбэх кинилэр кинигэлэрин илдьэ сылдьабын, туһанабын. Ол гынан баран маны үөрэтэн холобур биһиги баайы хостуур тэрилтэлэрбит Саха сиригэр олохтоох нэһилиэнньэҕэ төһө хоромньу оҥорбуттарын манна барыта сүрдээх элбэх литератураҕа баар, ону барытын мунньан холобур бу биһиги Бүлүү сүнньүгэр олорор саха дьонугар ханнык хоромньу оҥоһуллубутун барытын ааҕан маркировка курдук оҥоруохпун баҕарабын эрээри олох бириэмэ тиийбэккэ кыйды баҕа санаа быһыытынан бүгүһүҥҥэттэн сылдьар. Онтон биһиги бу общественниктар бүгүһүн ити Бүлүү өрүскэ буолбут саахалтан саҕалаан күүскэ үлэлэһэн барбыппыт. Ол иннинэ мин кырдьыгынан эттэххэ бу дьыаланан оччо дьарыктамматах, истэн билэр, онно сэргиир көмөлөһөр эрэ баҕалаах этим, а так быһаччы кыттыбакка сылдьыбытым. Онтон Дьиҥэр бэйэм Сунтаар олохтооҕо буоларым быһыытынан оҕо эрдэхпиттэн билэбин биһиэхэ бу Бүлүү өрүскэ тиийиитэ бүгүн бэҕэһээ аҕаламмыт дьыала буолбатах. Ити 67 сыллаахха Бүлүү гээһигэр үлэҕэ киллэрээри Бүлүү водохранилищетын анныгар ону мөлүйүөннэн гаа ойууру бүтүн бөһүөлэги туой хайаны тимирдэн тураннар оҥорбуттарын содула ол өрүс Сүрдээҕин улаханнык киттийбитэ. Онтон олохтоохтор билэллэр бу алмаас хостооччулар сылын аайы кистээн өрүскэ бэйэлэрин кирдээх ууну ыыталларын күһүн хаас муус турарыгар эбэтэр хаас өрүс эстэригэр ити ууларын кистээн ыыталларын бары билэбит. Ол гынан урукку өттүгэр холобур сэбиэскэй кэмҥэ манна Партия уодьуганнаан тутан олорор холобур оннооҕор 90 сылларга бу Ньурба холобур Петр Николаевич Мартыновтаах туруорсан Якуталмаас курдук тэрилтэни үлэтин тохтотторон сылдьыбыт түбэлтэлэрэ баар. Онтон билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына холобур эн бу АЛРОСА үлэтин тохтотуохха диэтэххинэ эн норуот өстөөҕүнэн ааҕыллыаххын сөп бу республика бюджета хааччыйан олорор бэйэбитин аатар тэрилтэни хабан кэбиһээри гынаҕын дуо диэн. Онон холобур биһиги общественниктар бу кэнники көлүөнэ мин бииргэ үлэлии сылдьар дьоннорум биһиги ити балаһыанньаны барытын өйдүүбүт, биһиги өйдүүбүт, холобур биһиги баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев бу үлэҕэ киирэригэр бастакы ыйааҕынан бу Саха Республикатын экологическай туруктаах буолуута диэн ыйаах илии баттаабыта. Ол гынан баран эмиэ ити үгүс политическай да экономическай даҕаны хааччахтарынан кини ыйааҕын кыайан толорбот курдук, ону хороҕор буоллаҕына бу биһигини общественниктары эһиги аһары киирэн бу куһаҕан манна холуута суох хорооһоҕут диэн хомуруйар тыллар кэлин баар буолуллар псевдоэкологтар дииллэр. Ону мин бэйэбин экологпын дэммэппин эрээри боруоста бу Бүлүүһүнньүгэр төрөөбүт киһи буоламмын итиннэ дойдум туһугар ыалдьар буоламмын кыттыһабын. Ону холобур 1992 сыллаахха От ыйын биэс күнүгэр Московские новости диэн хаһыакка биһиги республика бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев «Алмазный Чернобыль Якутии» диэн ыстатыйа тахсыбыта. Үрдээх күүстээх ыстатыйа. Билигин буоллаҕына балаһыанньа мантан улаханнык уларыйбакка турар. Өссө төттөрүтүн бу дьыала өссө хойдон иһэр холобур республикаҕа кэлэн үлэлээн эрэр үгүс элбэх сир баайын хостуур тэрилтэлэр олох кэллилэр да хаайыы курдук бэйэлэрин тутталлар хапталлар бары билэ сылдьар бу Ленскайга хайдах ити выстуо хуолугар бүтүн хас даҕаны нэһилиэк онно хуола хуох хаайтаран улахан айдаан буолбутун биһи бары истэһэ дьэ бу холобур бу Ньурба оройуонугар улууһугар хаамай түгэх бөһүөлэккэ Хорулааҕа билигин элбэх баай геологтар кэлэн тураллар бу тохсунньуга биһиги Миирнэй оройуонугар сылдьама холобур Таас Үрэх бөһүөлэгэр сылдьыырбытыгар бу кыра Сэттэ нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккэ буоллаҕына биэс улахан транснациональнай да диэххэ улахан тэрилтэлэр кэлэннэр бу хаһар үлэни ыыта сылдьаллар. Баҕарбыттарынан Ботуобуйа үрэҕи маһы уһуулларан онно эбэтэр буору күттэрэн үрэҕи быһыттаан баран техникаларын хайын онно таас үрэх бүтүннүү бадараан дойду онно баҕарбыттарынан ханан баҕарар сылдьар суол оҥостоллор. Ол гынан иһин таас үрэх холобур олохтоох администрацията бу балары кытта уруккаттан үлэлии үөрэммит буолан кинилэри кытта иһин дуогабар түһэрсэн аҕыйах олохтоох дьон онно үлэлииллэр ити тэрилтэлэргэ уонна үптэригэр көмөлөһөллөр. Холобур, бу Ленскэй оройуона Александр Васильевич Саморцев бэйэтэ кэпсиэҕэ кинилэргэ хайдах балаһыанньа баарын. Бу кинилэргэ баай итинник тэрилтэлэр үлэлээн быйыл буоллаҕына бюджеттара үрдээх улуус бюджета улахан мин бэйэм билэрбинэн ити спорт курдук эйгэҕэ урут мөлүйүөнү кыайбат үптээх буоллахтарына быйылгы сылга кинилэр Ленскэй улууһугар 100 мөлүйүөн спорка көрүллэн турар. Инньэ гынан бу улуустар нэһилиэктэр хороҕор бу сир баайын хостуур тэрилтэлэр кытта кэпсэтэн кинилэр кытта тэҥ диалогка баран бэйэлэрин туһаларыгар бу хоромньуну хайдаара кыратык хаптынар курдук быһаарыналлара үчүгэй дьыала. Ол иһин биһиги буоллаҕына холобур бу билигин бу боппуруоһунан дьарыктана сылдьар общественниктар биһи олохтоох былааһы кытта даҕаны республика халамтатын да кытта утары турсубакка эрэ бииргэ үлэлээн холобур бииргэ үлэлээн биһиги бу боппуруостары быһаарыыга күүскэ ылсыахпытын баҕарабыт. Ол курдук бу бүгүһүҥҥэттэн общественная палата аттыгар олорор Николай Барамыгин, общественный народный фронт Александр Жуковскай бэйэтэ Ньурбаттан төрүттээх уонна айылҕа харыстабылын министерствотын иһинэн общественный экологический совет председателин солбуйааччы Михаил Черосов бу дьоннору кытта научнай өттүгэр уонна общественнай өттүгэр кинилэртэн өйөбүл ылан үлэлэһэбит. Холобур, сэтинньи 12 күнүгэр улахан мунньах ыытыллыбыт онно кэлэн АЛРОСА компанияттан кэлэн отчуоттаабыттара. Онно биһиэхэ бэйэбит хахабыт дьоннорун бу АЛРОСА толорооччу директорын солбуйааччы Алексей Прокопьевич Дьячковскай уонна хаҥа үлэлээн эрэр ити Мирный ГОК главнай инженерэ Ньургун Захаровы ыыппыттара. Дьэ бэйэҕэ дьоммутун кытта бэйэҕэ быһаарсыҥ диэбит курдук. Ону ол дьоммут кэлэннэр бастакыттан бэлэмнэнэн кэлэн отто бу республика АЛРОСАттан аһаан сиэн олорор бу алмазная провинция улуустара сыл аайы 800 мөлүйүөн хаччыны ылан олороҕут. Мантыгытын бэйэҕит дьаһанын ханна туттаҕыт эһиги тоҕо ол айдаараҕыт диэх курдук туоннаах кэпсэтии буолан испит онтон онно нэһилиэнньэ мустубут элбэх икки тахса киһи үрдээҕин долгуйан ыксаан кытаанах кэпсэтиилэр буолбуттара. Онно мин биир кырдьаҕас Мэҥэ Хаҥалас эбээтэ киирэн эппитин холобур курдук туттабын. Кини биһиги баһылыкпытыгар Айсен Сергеевичка туһаайан биһиги эйигин талбыппыт. Биһиги бары куоластаабыппыт. Онон буоллаҕына хас да киирсэргэр биһигини ханаа биһиги кэннигэр баарбыт хаһан баара көмөлөһүөхпүт. Онон бу холобур айылҕа харыстабылын боппуруоһугар күүскэ киирсэн истиэбитэ. Онтон буоллаҕына хаҥа дьыл иннинэ баһылыкпыт бу Дьокуускайга блогердар диэн ити интернеккэ суруйар дьону кытта көрсүһүүбүтүгэр мин сылдьыбытым онно бөлөҕүнэн холобур бу Дальний Восток хайдыытыгар биһиги тугу гыныахпытын сөбүй диэн боппуруоска мозговой атака буолбута онно мин бэйэм табаарыстарбын мунньан бу экология боппуруоһугар уонна Дальний Восток Саха сиригэр эрэ буолбакка Дальний Восток территориятыгар үлэлиир сир баайын хаһар тэрилтэлэргэ кытта сыһыаҥҥа урукку курдук бу икки күлүүс быраабын төнүннэриэххэ диэн Саха сирэ уонна олохтоох холобур нэһилиэнньэ бу кинилэр үлэлииллэриттэн хардарыта көмөлөөх, туһалаах кинилэр үлэлэригэр быһаччы кыттар, хонтуруоллуур кыахтаах буоларын тэрийиэххэ диэн ол күлүүс принцибин төннүннэриэххэ диэни биһиги үрдүкү халамтабыт хомойуох иһин истибэт. Улаханнык онтон бу өрүс киртийиитэ буоллаҕына Бүлүү өрүс киртийиитэ биһиэнэ ити өрүскэ сытар биэс улуус эрэ дьыалата буолбакка билигин холобур бу бүтүн республика дьылҕатын таарыйар боппуруос буолла тоҕо диэтэххэ быһайыҥы саахал кэнниттэн 205 километр 205 биэрэстэ усталаах ити кирдээх уу өрүс устун ыйтан ордук айаннаан кэлэн олох өрүспүтүгэр хуураллыбакка ити үлүгэр ыйтан ордук кэмҥэ хуураллыбакка эрэ оннук бөлөнөх курдук устан кэлэн Лена өрүскэ киирбитэ Эдьигээнэ ааһыар дылы ол оннук барбыта. Өссө иннигэр буоллаҕына ол кирдээх уу иннигэр биэһэнчэ километр уһуннаах ким Реакциям диэн манна айылҕа харыстабылын министерствотыгар лаборатория баар, аналлаах лаборатория, ол лаборатория эбэтсэ Лена Волкова эппитинэн биһиги билбэт олох хантан маннык үөскээбитэ биллибэт туох эрэ эмульсия курдук баар этэ диэн. Куттала өссө ол биһиэхэ ол кирдээх буоругар буолбакка эрэ ол эттиккэ баар буолуон сөп. Онтон биһиги холобур мин Мииннэгэ бүгүһүн балаҕан ыйыгар бара сылдьыбытым. Алексей Васильев диэн манна уоруна оллаан иһэн блогер буоллун уонна бу тохсунньуга бара сырыттыбыт Хулустааҥҥа мыраан ити биһиги эдэр общественниктарбытын кытта. Онно мииннэйдэр үчүгэй баҕайытык бардын көрдөрөллөр, ити хвостохранилищеларын көрдөрөллөр, ол драгалара турбут сирин көрдөрөллөр. Оттон биһиги идэтийбит специалистар буолбатахпыт, харахпытынан көрүүбүтүгэр буоллаҕына 202 нүөмэрдээх дыраага алтуону сылларга хайдах аҕалан туруорбуттара да онтон ыла тохтообокко үлэлии сылдьар тэрил. Ол дыраага үлэлиирин наадатыгар өрүһү быһан баран онно уу толороннор ити дражнай полигоннарга үлэлэтэллэр ол устун уста сылдьан Бу алтуонтан тахха һэттуонча сыл устата алмааһы ити биир сиртэн Мирнэй уонна туох Ботуобуйа ардыгар ырааһын хомуйар, ылгыы сылдьар. Ону техниката көрдөххө былыргы баайы ону ча биэстии сыл буола ис өттүн уларытабыт дииллэр. Үһүс нүөмэрдээх фабрика аһырыттахха эмиэ оборудованиета эмиэ холобур мин Накыҥҥа хаста да сылдьыбытым онно 16 нүөмэрдээх фабриканы көрөн кини истэрилин аныгылыы компьютер барыта омук оборудованиетын үлэлиир фабрикатааҕар бу үһүс нүөмэрдээх ветеран фабрикабыт олох былыргы туохтаах тэриллэрдээх Онон то кинилэр үчүгэй баатыга эйигин утары көрөн тураннар бу орто звено үлэһиттэрэ обогатительная фабрика начальнига ол буок холбуйааччы дириэктэрдэрэ этэллэр ото биһиги манна төрөөбүт дьоммут биһиги манна үөскээбит дьоммут биһи манна олоробут хайдах бэйэбит дойдубутун киттитиэхпитий диэн өссө даже күһүн биһиги кэлэрбитигэр эрдэттэн истэн Ботуобуйаҕа көрсүбүттэрэ Ол онно иирэлээх үрэх үрдүгэр түөрт киһи балыктыы турар этэ. Бачыыҥкалаах мааны баайы көрүҥнээх дьоннор бу биһиги улаханнык киттиппэтибит дуһутун оннооҕор мантан балыктаан аһыыбыт диэн оннук сыаҥка курдук оҥорбуттар этэ. Онон дьону хайдаҕан ырайа хараҕа суох илиигэр туох да дакаастабыла суох сылдьан бу эһиги биһигини өлөрөҕүт, сүһүрдэҕит диэн этэр кыаҕым суох. Истэн эрэ кэбиһэбит, киинэҕэ устабыт, хааскаҕа түһэрэн тоннорто кэлэн баран бэйэбит санаабытын манна суруйабыт. Онон бу 2019 сыл сомоҕолоһуу сыла диэн тылынан эрэ ааттанарын орто биһиги манна бу конгреһы тэрийээччилэр, манна кыттааччылар бэйэбит билэн көрөн олоробут. Ол иһин буоллаҕына бэҕэһээ ити туһунан туһаайыы ылбыппыт, бүгүн даҕаны итини биһиги бэйэбит секциялары, резолюцияларыгар киллэрэн хайа кыалларынан бу былааһы үрдүкү халамтабытын кытта бииргэ үлэлэһэн утарыта турсубакка эрэ биһиги ол баһылыкпытын орто талбыт баһылыкпыт инньэ гынан бииргэ үлэлээн кинини өйөөн көмөлөһүннэрэн көмөлөһөн хайар өттүгэр кинини көҕүлээн бу үлэбитин ситэриэххэ наада. Онно буоллаҕына бу доруобуйа туһунан холобур эттэхпитинэ олохтоохтор доруобуйалара улаханнык оҕустардаллар диибит. Ити кырдьык туох даҕаны киһи итиннэ хаарбахтыыра суох суох. Ол гынан баран холобур бу медицинскэй көрдөрүүлэргэ мин уоһайдаһыллааҕы бу республика үрдүнэн онкологическай ыарыыларынан ыарыы түмүктэрин справкатын ылбытым. Минздрав киэнэ онно быллааны көстөрүнэн холобур республика орто көрдөрүүтүттэн бу Бүлүү улуустарын ыарыытын көрдөрүүтэ намыһах барытыгар. Барытыгар бэйэлэрэ эмтэнэ сыталлар. Ону буоллаҕына ото дьиннэ быһаарыы холобур маннык буолуон сөп үгүс ыарыылары холобур атын сиргэ баран эмтэнэн эҥин уох буолан хааллахтарына бу дьоннор киэннэрин үксэ сүрэх ыарыытыгар холобур эбэтэр атын ханнык эрэ ыарыыга хуруйан кэбиһиэхтэрин сөп ол иһин буоллаҕына быһааччы бу араактан ыарыы көрдөрүүтүн куһаҕан гынымаары холобур ити статистика көрдөрүүтүн кыратык көннөрүү киэргэтии баар буолуон сөп Ол иһин холобур буоллаҕына бу Андрей Иннокентьевичтаах ити барар экспедицияларыгар хас биирдии нэһилиэккэ кинилэр үлэлииллэригэр олохтоох нэһилиэнньэни, олохтоох дьаһалталары кытта үлэлээн дьонтон маннык дааннай хомуйуохха наада. Олохтоохтор бары билэллэр ким хайдах ыалдьан өлбүтүн. Онон балыыһа гиэниттэн холобур биһиги кыайан оннук чуоккай дьиҥнээх информацияны ылар кыахпыт суох буоллаҕына, оннук дьаһаныахха наада дии саныыбын. Холобур, бу биһиги Һунтаарга сылдьан кэлбиппитигэр ааспыт сылга 185 киһи онкологическай ыарыылаах учуокка турар диэн. Онтон тохсунньу сүүрбэһис күннэригэр сылдьыбыппыт. Биир оҕотох кириэстээх диэн нэһилиэккэ сэттэ киһи ыалдьыбытыттан буолла түөрдэ бу быйыл саҥа учуокка турбут. Уонна то биһи бары билэбит бу бүгүн Һунтаарга икки ыйдаах оҕо бу лейкоз крови диэн ыарыынан кыайан быыһаммакка өлбүтэ. Онтон буоллаҕына өссө манна ким Сулстааны мырааны бэйэм биэриэҕэ. Олор онон буоллаҕына ити олохтоох нэһилиэнньэни кытта үлэлээн все-таки бу бараларбытын биһиги чуолкайдыахпытын наада. Ити туһунан биһиги резолюцияҕа киллэриэхпитин наада. Онтон биһиги сылдьарбытыгар элбэх олохтоохтор уонна бу WhatsApp бөлөххө наһаа суруйаллар Бу онкологическай ыарыыларга ыалдьыбыт дьону эмтииргэ, реабилитациялыырга тус сыаллаах анал пуонда тэрийиэххэ диэн. Дьэ бу төһө хайдах эбитэ буолла урукку кэмҥэ биһиги били бу Бүлүү алмаасчыттар содулларыттан туох тэрийэр САПИ диэн тэриллэ сылдьыбыта онтон холобур туһаммыт улуус суоҕун кэриэтэ. Онон бу маннык фонда тэриллэрэ хайдаҕын үчүгэйдик толкуйдаан көрүөххэ наада. Аны Хунтаар оройуонугар Кэмпэндээйи грязелечебницата баар. Холобур бу быйыл Алросаттан бэрилиннэ да Клара Владимировна? А? Пока сылдьар да, ото кинилэр непрофильный актив диэн босхолоноору гыналлар. Онон онон бу кинилэр холобур ылбат аккаастанар түбэлтэлэргэр биһиги республикабыт бу грязелечебницаны ылан улуус балаансатыгар республика балаансатыгар туруоран холобур Манна биһиги олохтоохторбут доруобуйаларын көннөрөргө туһаныахха сөп этэ. Мин итини интириэһиргибин тоҕо диэтэххэ бу биһиэхэ сылларга сэрии кэмтэн бу грязелечебницаны мин аҕам восстановигынан үлэҕэ киллэрбитэ. Онтон Холобур, ыраас уунан хааччыйыы. Бу манна Клара Владимировна эмиэ хаамыһып кэттэ. Биһиги буоллаҕына хас нэһилиэк аайы ити механическай ыраастыыр очистной станцияны туруоруубут диэн дьиҥэр харах баайыта. Бастакытынан буоллаҕына бу станциялары аҕалан туруоран баран ону ким да үбүлээһиҥҥэ ылбат. Ону кини расходнай материалларынан ким да дьарыктаммат. Маны туһанар, үлэлэтэр анал специалистар суохтар. Аны туран бу очистной станцияларын буолла уу буорун, будулуйбут буорун эрэ ыраастыыр. Ону даҕаны итэри ыраастаабакка то биһиги бүгүһүн манна халлыбыппыт дии. Элгээйи оскуолатыгар маннык кулерга болоорхой өҥнөөх уулдурарыгар. Онон бу станциялары холобур АЛРОСА биллэн турар отчуоттуу таарыйа аҕалан туруордуон сөп. Ону буолла бу дьыаланы быһаарбат. Биһиги тохсунньуга бара сылдьан көрбүппүтүгэр холобур ити интернациональный рудникка биологическай ыраастааһын станцията баар. Ол балайда холобур үчүгэйдик үлэлиир, ууну үчүгэйдик ыраастыыр кыахтаах станция. Кинилэр бэйэлэрин туһаларыгар туһаналларыгар ол ууларын ыраастыыллар. Итинник станциялар манна Дьокуускайга Кангалаас бөһүөлэгэр уонна Нерюнгрига баар дииллэр. Онон буоллаҕына бу биологическай ыраастааһын станциялара холобур улуус кииннэригэр туруороххо сөп, улахан кыамталааҕы. Онтон хаамай хүрүнэ буоллаҕына биһиги ыраас уулаах буолуохпутун баҕарар буоллахпытына төрдүттэн ыраас ууну түһэриэхтээхтэр. Ити Миирнэй таһыгар уонна атын даҕаны холобур алмааһы хостуур тэрилтэлэр баар сирдэригэр барыларыгар ити туттубут ууларын хомуйар хвостохранилищелар диэн бааллар. Көрдөххүнэ сүрдээх ити били Египет пляжтарын курдук хап күөх халлаан уутун курдук ыбыраас уу, үчүгэй баа ыбыраас кумах кытыла Холобур, үһүс нүөмэрдээх фабрика хвостохранилищетэ. Биһи онтон уулан анализка биэрбиппит даҕаны улахан биһиги үрдүттэн эрэ ыллахпыт дии. Ону буолла холобур бу уулары бэрибиэккэлиир буоллахха туох баар технологияны тутуһан уу түгэҕиттэн ханнык эрэ 5 миэтэрэ дириҥтэн эҥин балаһыанньа быһыытынан ылыллыахтаах. Ону биһиги массыынанан сылдьар дьоннор инньэ кыахпыт суох буолан кытылыттан эрэ ылбыппыт инньэ гынан бу дьиҥ чахчытын кыайан анализ быһаарбат. Ол гынан баран бу компания холобур бу хвостохранилищеларын барытын чугастааҕы кэмҥэ итиннэ анал программа оҥорон бу хвостохранилищелары суох гыныахтаах. Эбэтэр кини уутун ыраастаан өрүскэ түһэриэхтээх олох бу киһи доруобуйатыгар айылҕаҕа атын туохха балыктарга туох да буортута суох диэтэҕинэ өрүскэ ыыттыр эбэтэр кинилэр бэйэлэрэ этэллэрин курдук ханна эрэ сир анныгар дьэ ол гарантированно атын өрүскэ үрэххэ түбэһиэ суоҕа диэбит сирдэригэр онно хачайдаан кэбистиннэр Уонна халгыы буоллаҕына мантан халгыы холобур иккис этап быһыытынан Бүлүү өрүс түгэҕин ыраастааһын үлэтигэр көрүллүөхтээх. Ити биһиги өрүспүт түгэҕэр ол алтуонус сыллартан төһөлөөх араас сүлүһүн дьаат сытара биллибэт. Ити түгэҕин ыраастааһыҥҥа холобур Европа дойдуларыгар өрүстэр түгэхтэрин ыраастыыллар. Итини холобур земснарядтар курдук сылдьаннар ону ыраастыыр үлэ холобур эмиэ барыан сөп. Аны туран бу Ил Дарханныын көрсөрбүтүгэр эмиэ кини миэхэ турар. Бу эһиги тоҕо Бүлүү өрүс дии наһаа айманааты. Республика өрүһэ уутун объектара бары кирдээхтэр. Өссө Бүлүү өрүһэ ол ортотугар баар эһиги хоту өрүстэри көрүө этигит диэн. Отону хоту өрүстэргэ Оччо элбэх дьон олорбот, все-таки хаха сирин хахатыллаах омук аҥаара бу Бүлүөрүскэ олорор. Инньэ гынан холобур биһиги норуоппут генофонун хаалларар баҕалаах буоллахпытына бу Бүлүүһүнүн дьонун бастакы уочарат көрүөххэ наада дии саныыбын ол хотугу өрүстэргэ биллэн турар аҕыйах киһи олорор буолла. Аны эмиэ биһиги баһылыкпыт эһиэхэ биһиэхэ этэр эһиги бэйэҕитин көрүнүҥ диэн. Хас бөһүөлэк аайы свалкаларгыт, киргит-хоххут диэн. Итиннэ буоллаҕына төһө даҕаны биһиги кыбыстыбыппыт иһин, төһө даҕаны билиниэхпитин баҕарбатахпыт иһин итини ылыныахха наада. Мин үс сыллааҕыта дойдубар Һунтаарга бара сылдьан ардах кэмигэр бу тэллэй хомуйбут киһи диэн аэропорт кэннинэн таххан баран Дьахайын халлаан киирбитим. Боруоста ойуур иһэр киһи кыайан үктээбэт бөх. Олох ким эрэ анаан таһааран ыспытын курдук. Онон бу свалкаларбытын биһиги дьон эргэ бэйэтин көрүнэн олохтоохтору оҕо аастарыттан биһиги экологическай биһиги дьэ айылҕа оҕолоробут дьэ биһиги курдук айылҕаны ким да таптаабат биһиги курдук айылҕаны ким да харыстаабат диэн куруус олох түөспүт ньимийэр тылы үттүтүннабыт ол гынан айылҕаҕа таҕыстахпын оттон бултуу да хама хайдах Сылдьабытый, балыктыы да хама хайдах сылдьабытый, сынньана да хама хайдах сылдьабытый. Билигин оту тэрилтэ барда бу ыам ыйыттан аҕалаан ыһыахтаан барар этэ. Ол ыһыахтааммыт биһи ыкса күһүҥҥэ дылы төһөлөөх кири таһааран, бөҕү таһааран быраҕарбыт биллибэт. Онон бэйэбитин көрүнэн бу маны олус улаханнык дирбийбэккэ дарбыйбакка даҕаны оттон дьарыктаннахпытына сатанар. Билигин буоллаҕына аны туран Тыа сиригэр даҕаны ити кыралаан благоустройство киирэн эрэр. Ону телевидениеҕа бүгүһүн буоллаҕына эмиэ АЛРОСА представителэ этэн турар эһиги бу благоустройствонан дьарыктанан эрэҕит бэйэҕит бөһүөлэктэргэ канализациятын өрүскэ ыытаһытаҕыт ынахтаргытын кыһыны быһа кииллэрэн өрүскэ уулатаҕыт ол онтуларгыт ааҕа өрүскэ барар ити поверхностные активные вещества диэн ПАП диэн туох эти бэйэҕэ киэнэ дииллэр эһиги чүөчэлэргит иһити барытын фееринэн уйаллар онтуларын тохпуттара барыта өрүскэ киирэр диэн ити хайар өттүнэн эмиэ кырдьык буолуон сөп холобур манна Дьокуускайга биһиги уоһаддис квартал баар уонна Ити Малосемейка диэн ааттанар Горькай уулуссатыгар, Лермонтов уулуссатыгар турар дьиэлэр. Бу кварталга уонна бу дьиэлэргэ 90% саха дьон олорор. Биһиги ыччаттарбыт кэлэн олороллор, тыа ириттэн кэлэн арыый чэпчэки сыаналаах диэн онно дьиэ куортаннаан олороллор уонна ити Малосемейкаҕа киирдэххэ онто сэрии буолан ааспыт иһин курдук киһи аллар хартыыната, дьулаан хартыына. Онон хайдах да буруйу биһиги бэйэбититтэн устуммакка эрэ бу бөхпүтүн хайдах эрэ харана сылдьарга үөрэниэххэ наада. Уонна бу Мария Владимировна Слепцова хаамыы үчүгэй баатык эттэ улуустарга общественнай экологическай хонтуруол тиһигин тэрийиигэ бу ордук ити биһиэхэ Бүлүү улуустарыгар сыһыаннаах ол биһигини ырай хараҕанньар мөлүйүөннэрэ буоллаҕына кэлэн улууска түһэр. Бу улуус бу хаччыны хайдах ороскуоттуруй? Ханнык хайысхаҕа туһаныллар диэн. Мин бу хаҥа дьыл иннинэ Хунтаар улууһун баһылыгын кытта Анатолий Васильевич Григорьевтыын 2 чаас олорон кэпсэппиппит бу экология боппуруоһугар. Онно кини этэринэн бу дивиденд хаччыта 90 бырыһыана инвестиционнай тутууга барыахтаах диэн 10 эрэ бырыһыанын биһиги улуус бэйэтин туһатыгар туһанар кыахтаахпыт бу атын көрүҥнэргэ хайысхаларга диэн. Онон буоллаҕына инникитин депутаттар бу бу дивиденд үллэриитин боппуруоһугар эмиэ үлэлэһэллэрэ наада. Сулустаана Мырааҥҥа холобур биһиги депутатскай накаас курдук биэрэхпитинэ бу боппуруоска эмиэ мин хаҥа дьыл кэнниттэн ити Ил Түмэн спикерэ Петр Васильевич Гоголевтыын эмиэ улахан интервью оҥорбутум 2 чаастан ордук олороммут онно эмиэ кини ити боппуруоска үлэлиэххэ наада диэн билиммитэ. Онон бу мин эппит хайысхаларбын холобур биһиги резолюцияҕа киллэрэн уонна эһиги этиилэргитин бу эбиэт кэнниттэн буолар мунньахха этиилэргитин мунньаммыт суругунан киллэриҥ баһаалыста оччоҕо бу мунньахпыт быһаарыытыгар киирэн мантан салгыы биһиги ону инники правительствоны Ил Түмэни кытта үлэлэһэрбитигэр наада буолуо этэ. Махтанабын. Бу Владислав Петрович дакылаатыгар кыратык эбэн этиэхпин баҕарабын. Мин бу республика бары муннуктарыттан муннуктарын дьону кытта үлэлэһэ олорор киһибин. Инньэ гынан буоллаҕына атын били промышленность ити туох сир баайын хостуур компаниялар тиийбэтэх сирдэрин олохтоохторо иэхэ этэллэр.